umbrella, oo na siya, di ba? Umbrella, umbrella. Kung nag-ulan, wala na. So kung mag-ulan, use kang umbrella. O yan nasa kanta, lang, na. Next, muna ng key. Katong diyan na nga index, diyan na. Then diri nga key. Sunod, scissors or clippers, shears, cut. So ano ra? So nakay scissors. Ano ra? Next, string. So this string gamay, cord, thread or twine. Kanang mga higot, no? Kay higot, rope, anak. So R lang kung rope. So ang sunod kay rubber. Dili lagi. No? Rubber nga, rubber tree. Disin ba katong anak ba? Katong ba disin buma? Disin ka slipper. Slipper ba? Katong rubber man anak man diri rubber atong una anak makuha. Rubber ba kalastiko. Katong magutang diri. Diri butang plastiko, rubber man gyapon. So pero ang sign diri anak, anak. Anak. So, manang rubber, dili ang kawatan. Rubber man nga ariyo, PBER. Next. Chain. Kasi nga na, kadina. Chain. Chain. So, pictures of the links of a chain. Interlock both index fingers and thumbs a few times. So, kadaghan mo anak naon okay. Daghan mo taas man ang chain. Sunod candle. Kandila. Kandila. So, candle. So, ano na to? Anak, kung ikaw left-handed ka, right-handed. What man ka? Left-handed ka. Para ako understand. Right-handed mo. Ligo. So, ana dili right-handed na. Ana dili. Kung ana right-handed, left-handed ito ani. Kung ana left na siya. Kung ana right. Pasaasan kandila. Kung daghan kandila, na to mini. Daghan na mini. Nandoy. Next. Mana ning rope. Rope. So letter R kay rope man. Tin. Sunod tin. So gikan anak. Tin. Next, clothes. Ang one sino di pas? Sino? Ang under sa Philippines mag letter C kung clothes na dress, garments, gown, suit, wear. So ang diri day anak. Next, hang up, hanger, suspend. So, gikan anak. Hanger. Yan naman ito yung ikuan. Next, shirt. The same sa volunteer. Dili naman napita. Dili naman napita. T-shirt na wa. Dili naman napita. So, kung t-shirt, shirt. Kaya kung dili naman good, volunteer. Volunteer. Sunod, next, pants. Sa pants sa Pilipinas, anak, sa ilang ibalik lang sa Philippines, anak, pants. Dire, sa ilang balik. Dito yan naman, i-use mo ng pants, yan naman. Kay slacks, mga trousers. So, ang ilang pants na inanak, so, para i-support mo pataas sa Pilipinas, kay tira man, diretso. Next, skirt. So, ikan dia anak. Brush your fingers both flat open, downward and outward, just below the waist. So anak. Manang skirt. Sunod kay blouse, gikan diha, kayong diha. Blouse. Suggest the area covered by a blouse. Mo na yung blouse dito. So para maka-understand mo na, still na lang. Para maka-understand. Pwede pa rin masaya. Not tayo sa Philippines. Next, coat, jacket. Coat, jacket. Ayan ba?
80. So ana ra ka. Hat. Page 80. Next, necktie. Ana. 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 Mo na necktie. Huwag ta nag-use ana diri. Kay init makaayo. Huwag man nag-use sa Philippines. If bugnaw na. Atong naray event. If event have kay for kanang event nga anniversary, Christmas party, o na-use ana necktie. Huwag mo use daily kay hatman. Jeepney. Paggamit ka. Low kay ka. Next, shoes. So, ang shoes sa Philippines, ito na. Ang shoes sa Amerika, kana. Ipon. Next, boots. So, shoes, kung dako, no? Shoes, nga taas, no? Shoes, ano? Shoes, nga, di ba ang boots, yun na? Labaw man sa, gamay man, taas man ang boots. So, shoes, boots. Ang sock, sock, hose, or stocking. Stocking, mabot man dali. Dali na mabot. Wala din, ang stocking, mabot man dali. Ang socks naman, di anak niya. Diba, mabot man dali stocking. Wala. Mabot man dali. Suggest the use of needles for hand knitting of socks. So needles na yun. So nagi meaning. So next, gloves. So anak. Next, purse, pocket book. A common position for holding the strap of a handle of purse. So anak ka. So, letter S. Place the right S hand near the waist with palm facing down. Ang sa ana. Okay, right man siya. Right-handed. Right-handed mo. Tanigtanaw na to. Purse. Next, pajamas. So, ini katulog ni mo nga clothes. So, ang literal niya nga meaning, a combination of the signs for sleep and clothes. Pajamas. Tulog. Then collar. Collar. Di ba priest? Priest din ito. Priest. Priest din na. So, mag collar, there is a right. Priest. Ano mang sign sa priest? Next. Bracelet. Ano siya? Bracelet ni mo. Then, soap. Tahi lang kasi, tahi. Soap. S-E-W. F lang kay F. Next, zipper. Zip up. So, zip up. Sunod, tear, rip, or severe. So, kanang isip. Mag-isip kag papel, sa man, kanang clothes, or sana, tear man or gigisi, rip. Next, soap. What sign? Control hold. What sign? Soap. Kasi what si soap? Soap ni mana? So ana yung soap diri. What diri na Philippines sometimes ana. No, ana sign no? Maybe para diri sa hands nga soap. Ana balik-balik. So balik-balik ang soap nila. Pwede na sa diri. So ang shampoo, letter A, nagipang ana. Shampooing one's hair. So letter A. Wala na. Balik mo siya. Next, haircut. So, kung taas na ang hair. So haircut. Then Y, shave. Shave. So, Y nga sign, then ana. Mana siya shave. Shave. Para sa men. Sunod, ironing. Kanang nanguan ka. Sana, namlansa. Ironing. Parehara. Namisim na Philippines.
color, layo ko niya. Ano na natin, basta ang color, nani. The fingers can suggest the different colors of a rainbow. Oh. Next. Klaro naman eh. So, red or R. R used direct para sa red. Kundi na R. Green, G. G nila, ana. Di, ana, the same. Yeah, pwede man ana. G man yan po. Next, orange. Dari napita yung orange. Dari. Pero others, dari naman. Okay naman dari. Orange, blue. Yellow. Yellow ba? Yellow. Why? Yeah, pero pwede na siya dari. Purple. Di ba? Kay mauman ang violet. Violet. Isi man o. Violet yan. Tanawa. Ano man. Kaya lagyan mo. Isi man. Ana na lang. Pwede na sa violet. Kay purple is colors. Violet sa mga yapon. Next. White. White. Next. Black. Sa imong eyebrow. Black. Next. Pink. Pink. Letter P. The next. Brown. Brown. Next. Tan. Ang iya tan. Letter T. Ang sa Pilipino. Anak. Middle. Sa FSL. Anak. Middle. Tan. Letter T. Sunod. Ang green niya. Anak. Gray nila. Pero gray some sign, anak. Yeah. Ano? Kaya mix man siya sa color. Diba? Mix man sa color naman. Finger suggests the mixture of black and white. Ma-make mo ang gray. Mo nang mix. Kasi manana. Next. So, ato yun ang praktisan. So, diha na sa tapa mo. Moray sa ta. Kana ato nang diliton para makapractice na sila. Later, practice sila na what ang sign para aware. Hindi ko na aware bro. Tama mistake. Then not memorize. How? So, need man communicate. Hindi ko kubuk. How? Kasi, all. So, mo na yan. Mag-sign ta. Next, sign ato nang ng mga pools. So, memorize ta. Kaya, puro na itong energy. So, inyo nang reviewon ito chapter 1, chapter 2 no? About sa naman ni kuan sa kada chapter nasa exam tanaw na to kinsay ka memorize. Okay, lisod man ni nga watay difficult man if wala practice di common communication always raman sa hearing difficult man find teach yung tadere, kaya para sila, alam sila, para mo listen, para understand. Yeah, difficult man pag if mo accept ang city of death, need man license, need masteral, study. So, if mo accept ang death na mag-work as teacher or interpreter. Difficult man sa hearing na always na mag-sign language ka na nagka-deaf. Kaya ako naman, 28 years naman ko work here. 1997, now 2025. So, 27, kaya years. Ano? $20.25 minus 1997. So, ini ka June, na-accept ko na rin June 19, si Rizal na birth. Ano yun? Now, understand? Explain fast. Yeah, only mo connect na teach.
not man sa hearing now, hearing with market course, BS, med. Oh, pero pag graduate, later, nana-license, sila, teach sila dito elementary, kay Presi, only sa teach sa elementary, huwag man sila sa high school. Wala high school dito? Oo, wala high school. Elementary lang siya, pero accept man siya all disabilities. MR, PCM, IB, DEF, isa pa dito ang yung needs man. Not only one disability, kung mga teach natin sa ilaha, not only learn sign language, more other about disabilities. I mean, kung mag-serve ka sa Department of Education, not only one deaf, one disability, other disability accept man, grade, different level. So meaning grade 1, deaf, grade 2, grade 3, or grade 4. So multi-level para aware sila. So sila man mag-teach dito. Sila man mag-teach dili kay college naman dito. So wala man dili elementary high school. So dili learn naman more ang deaf dito. Basic pa man ang teach. Basic sign language. Kay if wala ka na assess ka, evaluate about sa deafness. So kato mild kay normal 0 to 20. Later sila mag-teach kay different man level niya, wala may evaluation or assessment. Ito mild, moderate, severe, o gatong profound. Wala others, wala man natin. Okay, wala may man. Budget later sila. Responsible. Sympathy support. Lord will connect ko sa Isip-isip ko Memorial Medical Center. Visit dito sa Kamutis or Daan Batayan. San Religio to Campres. San Religio. So sila responsible sa nila. So okay, so tayo naman. So kananan sa atong i-share later on nung magamit na mong deaf. 10 na minute. 10 na minute. So para mo maka-learn anak more. So kana nga mga basic nga nasa book mo na ideal sa ato nga time. Pero now always changing ang language. So more na sa new nga sign language na para aware sila. Kasi sila man in the future ako na so thank you for present today. Good bye.